Nyob zoo yom ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws lub ntiaj teb no yom, lub qab ntuj no. Ua peb hnub no kuj hnov tej xov xwm tsis zoo uas yog cov xwb virus corona nyob rau Suav teb yom, kuj muaj neeg ploj tuag thiab tim txhiab tam sim no kuj coob heev lawm thiab ces peb kuj muaj kev txhawj kev ntshai yom, ces peb kuj sib tham lawm tias yuav tau fiv ib lub yeem los mus pov sawv daws rau niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no na. Ces peb kuj tuaj taub hau rau ntawm no, tuaj fiv lub yeem pov sawv daws. Sawv daws kuj muaj kev txhawj kev ntshai, cov laus kuj txhawj ntshai thiab. Tsam ntsis tej kab mob no ho yog los npaj los raug peb sawv daws thiab no ces sawv daws kuj khoob khuab yuav ua lub yeem pov, fiv lub yeem pov sawv daws na. Kuv coj peb mus saib seb sawv daws ho fiv yeem li cas yom, ho sawv daws li cas na. Mus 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 mus. Xaiv txiv los, xaiv txiv los kom coob me ntsis Tsis muaj ua ntawd muaj. Xaiv txiv los hauv ib txhia tuaj nraum no. Hloov mas peb hais no mas peb tsum hais kom muaj rau txoj cai, txhob mus hais lwm yam, txhob mus ua lwm yam ces nws yuav teg plaub txog tsis tau lawm. Txhob koj tes na, cas koj tsis mus li koj txawm ncauj luaj. Yuav mus nrhiav noj nrhiav haus, yuav mus ua dag ua zog, yuav mus ua laj ua kam, yuav mus nyob rau luag teb luag chaw mas peb yuav tau los piv lub yeem no coj los pov tag nrho peb me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, cov laus cov hluas tag nrho, cov thiaj li uas mus ua laj ua kam, mus nyob rau luag teb luag chaw los ib yam, nyob rau hauv zej hauv zos, nrhiav noj nrhiav haus mus ua dag ua zog, mas kom pov sawv daws tag nrho mas kom thaub thuam puas tsav yam. Nyob li muaj huab muaj cua, muaj kev, no yog xyoo thib ib uas peb yuav tau piv lub yeem no coj los pov hauv vaj hauv tsev na. Rau qhov tias yog yuav khi qhov no ces yuav khi tsis tas, rau qhov tias peb cov txiv neeb no tsawg lawm, peb yuav ntuas tsis txhua, ces nyias coj mus khi nyias. Yus tus txiv tsev yus khi yus li cas los khi tau li ntawd na. Mas maj tag nrho rau sawv daws, kom sawv daws paub li no. Mas qhov no mas kuv yuav txheev txog ib yam li tias peb lub kwv tij hauv zej zog no kom sawv daws paub txog hais tias peb lub teb chaws teb chaws tau pes cov li cov zoo cov chim, peb cheb li tim tswv los hab li tim tswv. Hais li no rau sawv daws xwb, kuv yog tus tswv teb tswv chaw, cov kov cov laus nyob qhov no ces kuv muab siv rau vauv nom ua tus los mus piv lub. No kuv yuav ua li nim no koj ua tseg yuav ua cia los mus kav tag nrho li peb lub zos no yuav teb no na, lub yeej thuam uas yuav los mus cawm koj tsav. Luag thiab luag txi, koj tub koj hluas tuaj pov tuaj roog, tuaj pov tuaj roog tas mas tawm sav, siav nyiaj siav kub no na, tus los niam neeg yog poj laug tub nyiag se mas tawm sav. Sawv daws ua niam no khi. Kuv los nej nrau luaj, tam no nej khi nrau twg tas. Khi tsuag no lam, ua tau na. Cov ntau liaj no mas nej coj tas mus txhob muab taws, qhov twg nej tsis taws no tau li lawm. Tub los, tsis tau pob tau tus tau xaiv tau tus tau mob tus ntsaj os, luag tias hab tsis daim tes no tsis Ib xyoo 12 lub hlis luag tias tsis tseev.